Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq Jarlif ardeuv-aq, nyiq Sanqpaq yawhuiq ngaq yawzaq tif-anr nae tser shif lafkhoer anr-eu garkawv mae. Tiqpov-aq, Surliv mirkhanq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu, guirdeuv yawbi-eu, myavpyawq narmaer jav-eu Neqmaq laer kur-eu tiq ghaq jawr mae. Sanqpaq khawf aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Meuqyaq khawf mirkhanq zaqdeuq khawf aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Aerlawq, mirkhanq khoerkhanq khanqlan-anr bae myavpyawq narmaer za-eu boqcawq Neqmaq tiq ghaq pyeuf mae. Aerlawq, aqyawf khoerlof-aer daefluf jawrluf-eu aryamq lafkhoer, aqyawf-euq ghawrmawr nargawr tiqjeq narlar-euq mae. Aerlawq, aqjeq nargawr nga laer ngeur nar, coeqdoi-euq nargawr mae. Aqyawf ghawrmawr-anr coeqdoi nargawr narlar-euq baqdanae, aqyawf noeqshaq-eu mae. Aqgeu ghaq jawr-ar jav ghaq ciqghoe-eu khawf maq lavtaq nya. Aqgeu ghaq-anr ghaqshar-eu khawf maq lavtaq nya. Noeqdui noeqdui-awr kafdui kafdui-awr noeqshaq luf-eu aryamq lafkhoer, aqyawf nae nyaefcu taq-euq, aqyawf nae sheuqcu taq-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr-euq aqburzaq tiq ghaq mawr-euq mae. Aerlawq, ngaq-euq bawleq aqjeq ghae-eu noeqshaq ngeur nga le laer, ngaq-euq bawleq nuima jeq cawv ngeur nga le laer, ngaq-anr noeq maqdov nya laer, aqyawf-euq maeqleq-anr aernaeq-ir-euq mae. Aerlawq, khoerngae cawtser haw ngaejawr-aq, boqcawq Neqmaq coeqdoi nar-eu lawr nga. Khoerlof-aer coeqdoi nar gar yasiq-euq baqdanae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqyawf nae ciqcu-euq aqbur khoerghaq nae aernaeq-euq, Nawr narluf-eu teu taqler nyani gharduq, ngamaf-euq mirkhanq-anr jawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq jawrgar le-awq laer toeqmaeq naeq-euq mae. Aerlawq, ghaq-euq aqyuif nyir deuq-or, dawq heudawq-anr sarsawr haw ngae, boqcawq Neqmaq, boqcawq tiq ghaq keuvler-euq mirkhanq tiq khanq khanqlan-anr myavpyawq narmaer jav-eu tiq ghaq, aqbur burzaq tiq ghaq nae garma toeqmaeq-euq gar narhaq-eu maqawq-a. Aerlawq, aerkhawf aqyawf-euq daefzir lafkhoer coeqdoi narluf-eu baqdanae, shaqzanq mrluf-eu baqdanae, noeqshaq luf-eu baqdanae, noeqdui noeqdui taq-awr noeq maqdov-aer pyeuf-ir taq-euq baqdanae, aqyawf noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir taq-euq baqdanae, aqbur yaq heughaq-euq aerdawq nar-aq hawma laer aer-awr, sanqpaq jawrgar aqkawq-aq sarler-euq mae. Aerlawq, khoerngae povjawr-aq sanqpaq aqyawf-anr nuima tsaq-euq mae. Sanqpaq aqyawf-anr nuima tsaq-eu mirnae, pyur tiq yar jawv-e laer, shuir kof tser jawv-e laer, maeqtsoeq tser saev laer laeqhmq-awr sanqbof tiqjae bof-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqyawf-euq boqcawq Neqmaq bi le ghae-euq mae. Aerlawq, boqcawq Neqmaq jir aqyawf-euq yaerdeuq sheuq-eu nae le ghae-euq mae. Khoerlof-aer le-awr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr lekeuv ngae, sanqpaq jawrgar le-awr nae, aqyawf-euq sanqpaq nae bof-euq sanqbof khoertaf sanqpaq-anr bif ler-euq mae. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar-aq, ngaq-euq zaqkhav Neqmaq-anr narluf-eu coeqdoi heu taqler ni janrnaeq laf laer boftaq-euq sanqbof khoertaf sanqpaq yagui-eu mae. Aerlawq, sanqpaq yagui ngae aqyawf maeqtsoeq gheu pyaq gheu pyaq-aer sanqpaq nuima paer-eu mae. Aerlawq, ngar aqcawq-anr lavdaef nya-eu tsawrhaq nga laq, ngar aqcawq-anr lavsaef nya-eu tsawrhaq nga laq, ngar aqcawq-anr nargawr lavtaq naeq nya-eu tsawrhaq nga laq laer aer-aer aqyawf nuima paer-eu mae. Aerlawq, aqyawf maeqtsoeq gheu pyaq gheu pyaq-aer nuima paer-eu mae. Aerlawq, ngar aqcawq-anr lavdaef nya-eu yawsanr nga laq laer, ngar aqcawq-anr lavsaef nya-eu yawsanr nga laq laer, aqcawq-anr nargawr lavtaq naeq nya-eu yawsanr nga laq laer aer, yawqha-euq maeqtsoeq gheu pyaq gheu pyaq-aer nuima paer-eu mae. Aerlawq, khoerlof-aer ghaeluf-eu Erlirsaer yagaq ngae, Erlirsaer tiqpov taef-aer aqyawf-euq zaqkhav-anr aer-awr boqcawq Neqmaq-anr bikur laf-ir-euq mae. Aerlawq, boqcawq Neqmaq-anr bikur laf-awr nae, Erlirsaer aqyawf-anr jov-aer naeq nga, Nawr Yawrdaq lawrbaq-anr ir-awr nae shif pov ircuf juif-ir-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq coeqdoi taqler taef laer naeq-awr, sanqpaq nae bilar-euq boqcawq Neqmaq khoerghaq nuima cawv-eu mae. Aerlawq, ngamaf-euq mirkhanq-anr ircuf lawrbaq shawrjaev ni yoer-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-anr yoer-eu lawrbaq irner ner-eu, juifnanr paq-aer maqghae aqjox juifnanr-eu, lawrbaq-anr tanq ircuf juif ngae taqler-eu nga ma-aer, ngamaf mirkhanq-anr lawrbaq shawrjaev ghae yoer-eu maqtaqler-eu laer aer-aer nuima cawv mae. Aerlawq, khoerlof nuima cawv ngae aqyawf nae sheuq le-euq aqyawf zaqkhav deuq aqyawf-anr jov-aer naeq nga, Awr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq teughaq aer lof-aer mrhaw-awq saqlaq-or laer, boqcawq laer aernaeq mae. Aerlawq, mrhaw-ir kar-eu laer. Khoerngae povjawr-aq Yawrdaq lawrbaq-anr ir-awr nae Ircuf shiqpov-eu jeq ghae nga jawr-aq, aqyawf narluf-eu coeqdoi taf laer taqler-euq mae. Aqyawf narluf-eu coeqdoi shawrjaev ni lar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Erlirsaer uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq daefluf Miqyaer nga. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq pawrlawr pae pyeuf-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Erlirsaer heughaq uqduq tanqluf-aq daefluf Miqyaer nga laer, Boqtsawr Neqmaq siqnya-ir mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Boqtsawr Neqmaq aqyawf maeqboeq nae jawr ngaeq nga. Yawyaq 17-anr gui nav yamawr mae lawq. Dzeurlar nae ngaq nae uqduq tanq-euq Miqyaer, dzeurlar ngae ngaq nae lawr-eu shaer-eu mr-euq Miqyaer-anr ngar maqpar lawr ma laer, maqpar shaer ma laer, nawr uqduq tanqluf Miqyaer-anr taef-aer ngar uqduq tanq ma laer aer-awr nae, laqkhaq caertavni aqyawf-euq mirkhanq pyeuf-eu Surliv mirkhanq-anr jawrshar dovlar-awr nae ghof-ir-euq mae lawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-euq Jarlif heudeuq-anr guihaw ngae, tsawrhaqzaq tiq ghaq noeqnaeq maqdov-awr pyeuf-ir-euq gar janrnya-eu-aq tiq ghaq jawr mae. Khoerghaq aqduimaf uqduq tanqluf daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Noeqtmq khar za le siq. Noeq ngae maqpar dov mir-a, noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeq-aer daefluf-eu aryamq lafkhoer, aqduimaf-anr guiqlanq yawshuif shuif biflaf-awr nae laqkhaq bi caerlar-eu, jawrshar bidov lar-eu, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir bipyeuf lar-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq bipyeuf lar-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.